¿Alguna vez te has preguntado por qué roncamos cuando dormimos? El ronquido ocurre cuando el flujo de aire por nuestra garganta se obstruye durante el sueño. Factores como el sobrepeso, el alcohol y las alergias aumentan la probabilidad de roncar. Algunas posturas al dormir, como boca arriba, facilitan más el ronquido. Existen remedios y cambios de hábitos que pueden ayudar a reducir el ronquido. Consultar con un especialista es crucial si el ronquido afecta tu calidad de vida. Entender y tratar el ronquido puede mejorar significativamente tu salud y bienestar. Suscríbete para mayor información sobre estos temas.